Silakan. Sekarang aku lagi pengen kamu. Setiap hari kepikiran kamu. Pengen dicandain, pengen dimanjain, pengen disayangi. Gimana bisa gua ketemu sama Sarah di jalan kampung ini? Apa dia udah tahu gue sama anak-anak tinggal di sini? Ya Allah, saya belum rela kalau anak-anak tahu nyanya masih hidup. Masya Allah. Ternyata dari tadi gue makanin cireng mulu ya. Sejak gue ketemu Sarah, kenapa gue jadi beli makanan kesukaan dia? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ngamin? Ngejogrok bengong aja lu, Mat, di rumah. Emang udah nggak jadi maklar lagi? Masih sih, Kong. Cuman belum ada orderan. Ya udah, kalau gitu lu bantuin gua mau? Iya. Jualin rumah kontrakan yang lu tempatin buat ngawinin anak gua. Bengong aja. Lu mau kagak? Mau kok mau. Bener? Bener. Ya udah, kalau lu mau, gua cabut dulu. Iya. Bener-bener ada tuh aki-aki. Kagak ngasih salam, kagak menyelonong aja. Aduh. Ini dia nih, rumah kontrakan yang pernah gue tempatin dulu. Sewaktu gue pertama kali nikah sama si Sarah. Sekarang malah gue yang disuruh ngelakuin di rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Cantik bener nih istri abang. Abang saja. Nih kebetulan abang bawa oleh-oleh. Apa, Bang? Cireng. Ini kan kedemenan lu. Iya, Bang. Ya ampun, Bang Somad, apa belinya banyak banget dah. Kalau kayak gini bisa buat untuk makan malam, Bang. Kebeneran kalau gitu. Kan bisa irit. Jadi kagak usah masak lauk lagi, ya kan? Kalau kagak masak, terus ngapain, Bang? Ya, Pun si abang. ngapain kek? Kita kan pengantin baru. Abang saja. Udah, kita masuk aja yuk. Yuk, yuk masuk, Bang. Ya Allah, apa rencanamu atas pertemuan saya sama Sarah, ya Allah? Babe? Babe ngapain sih ngeliatin rumah ini sampai segitunya bengang-bengong? Babe mau beli rumah ini lagi? Babe please deh ya, nggak bisa apa beli rumah tuh yang lebih gede lagi. Kagak. Kansa, dari tadi lu nyerocos mulu. Beneran lu ada di sini. Ada hal penting yang perlu Babe omongin sama lu. Ada apaan sih, Be? Hal penting? Serius banget. Ada masalah apaan sih? Kansa, lu pernah ketemu nggak ibu-ibu yang ngaku-ngaku nyaknya si Ayu sama Jai? Hah? Enggak tahu, nggak pernah. Terus, lu pernah cerita tuh sama empok lu si Ayu kalau nyaknya masih hidup? Ya ampun, Babe. Ya nggak mungkin lah Kansa ceritain semuanya ke Kak Ayu. Babe tuh gimana sih nggak percaya banget sama Kansa? Babe tenang aja ya, semua rahasia Babe tuh aman sama Kansa. Kecuali kalau Babe tuh rempong sama Kansa, baru deh Kansa ceritain semuanya ke Kak Ayu. Bener ya? Ya udah kalau gitu. Jelas aja rahasia itu gue jagain banget. Gue nggak mau juga kalau Kak Ayu tahu ternyata nyanya masih hidup. Terus mereka sampai ketemuan. Bisa susah lagi hidup gue kalau Bu Sarah berhenti ngasih uang. Ah, itu Mbak Ayu. Mbak Ayu gimana di dalam tadi lancar? Alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Aku udah beliin minum. Bawa aja. Makasih banyak ya. Tadi tuh Mbak kemana? Hampir aja mbaknya ndak ikut loh, batal tadi ikut. Untung aja mbaknya dateng. Iya, itu saya juga bingung. Kenapa mbak? Tadi saya ke toilet, terus tiba-tiba saya kagak bisa keluar dari toilet. Kayak ada ngeganjel gitu pintu saya. Kok bisa mbak? Itu siapa yang ganjel toh mbak? Tahu, saya juga bingung kenapa bisa begitu. Masa iya ada orang yang kagak senang saya ikut audisi? Ih, udah deh, kalian itu nggak usah halusinasi. Mungkin siapa yang ngomong sama ikan teri? Gak tahu. Ih, beli banget sih. Ya Allah, ya Kamu Mbak, itu bakso. Ya, maaf atuh teteh punten, saya teh nggak sengaja, maaf pisan ya. Deh, lu kagak usah minta maaf sama dia. Lagian lu yang jalannya main lodor aja, udah kayak rel kereta lu. Iya, kereta kagak ada remnya. Ini mbak ini. Jadi lu nyalain gua gitu? Lah, gua mah gak nyalain kalau ngerasa ya bersyukur. Ih, nyebelin banget sih. Udah, enggak penting banget sih. Ini mbak juga nggak penting. Dasar lu, tukang urut. Deh, gak usah didengerin. Mbaknya peserta audisi juga. Iya mbak, ini teh ruang tunggunya di sini ya? Iya, bener di sini tempat tunggunya. Oh makasih atuh ya. Ini maklum saya teh masih linglung. Maklum atuh saya mah orang kampung. Oh iya. Pantes masih ada plastiknya. Mbak sama saya juga dari kampung. Oh, iya, atuh. Iya. Mbak namanya siapa? Saya Sri. Saya teh Wika dari Sukabumi, Mbak teh. Kalau saya Sri dari Kebumen. Oh iya. Saya Ayu, anak Depok City. Depoknya si Siti yo. Bukan. Sopo? Maksudnya agak-agak English-English dikit. Oh, English. Ayu anak kota Depok. Oh, English. Mbak nomor berapa? Oh ini teh 3120, Mbak teh sabaraha? Oh, saya 3118 ya, deket lah Mbak iya, ya, nggak atuh. jauh-jauh. Iya. Oh, ada bekasnya Mbak Tina nyebelin itu di situ aja duduknya yuk. Ya. Atur nuhun. Iya, duduk sini dah. Sama. Oh, Mbak Wika. Anak Sunda. Sunda. Kopi doang apa ini? Mana makanannya, singkong kek apa kek. Ini hari kan enak. Jai! Ini nggak ada makanannya. Bawa apa lo? Nih, dia udah bawain. Mbak, singkong rapi juga ya bungkusannya. Singkong, ini biskuit enak, biskuit baru. Dia salut nakis. Nah, ini. Tuh, berlapis coklat Belgia. Biskuit ini. Wah, bukan sembarang berlapis coklat. Tuh. Jadi begini. Ya kanannya dulu. Ya diputar. Nah, begini. Iya. Terus tengahnya. Enak, gimana? Mantap gak? Enak nih. Mantap. Besok beli lagi. Kalau tentang doyan, besok dia beli lagi. Oh, iya. Bang, by the way. Jadi mau izin pulang dulu ya? Dari luar coklatnya dari mana? Coklat. Dari Belgia. Enak kan? Luar negeri. Lu kemarin lu katanya lagi ribut mau pulang, mau ngapain? Ah, apa-apa. Lu kan mau pulang dulu. Au. Apa lo? Ambil jangan ini kalau gua. Enggak. Lu jangan aja. Iya, udah. Enak ini makannya begini ya. Gini. Baru gitu. Besok kembali lagi ya. Peserta selanjutnya dengan nomor urut 3118 sampai 3130 dipersilakan masuk ke ruang audisi sekarang juga. Semangat ya. Aku duluan ya. Duluan ya. Ya, duluan. Mari. Ya, pada audisi gue ditinggal. Selamat siang Bapak Ibu juri. Kamu bilang suka padaku dari awal bertemu. Kamu bilang cinta padaku, inilah jawabanku. Silakan. Sekarang aku lagi pengen kamu. Setiap hari kepikiran kamu. Pengen dicandain, pengen dimanjain, pengen disayangin.